السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حنتكلم الليلة المحاضرة الثانية عن البايوماتيريالز المواد الحيوية وبايوميكانكس اللي هي الميكانيكا الحيوية. Part 1 from this lecture is about biomaterials, living and non-living. فيه 4 types of materials of biomaterials. It's metals, ceramics, polymers and biomedical monomers and biocomposite. ودي هي المواد اللي بيتم استخدامها في البايوماتيريالز لتصنيع الأعضاء الصناعية. أهمية البايوماتيريالز إن هي بتوفر provide an understanding of the needs اللي هي الاحتياجات اللي بنحتاجها لتصنيع الأعضاء الصناعية. uses and limitation كيفية استخدامها limitation of materials اللي هي limitation في أي مادة بتكون لحد وين and devices to repair, replace or augment the living tissues and organs of the human body. The objectives materials إذا كانت living or non-living هي بتدينا describe للmicrostructure of metals or ceramic or polymer and composite materials اللي هي دي الأربع biomaterials بتستخدم في صناعة الأعضاء الصناعية. الثانية الأوبجكتيف الثانية اللي هي relate the mechanical strengths اللي هي mechanical strengths قوة الشدة الميكانيكية والfatigue of various materials to their microstructure. النوع الأول من البايوماتيريالز اللي هو الماتيريالز اللي هو الميتالز أو المعادن. الميتاليك materials are inorganic substances هي مواد غير عضوية. usually بيحصل لها combination of metallic elements اللي هي بيحصل لها combination مع elements metallic زي الأيون such as iron, titanium, aluminum or gold which may also contain a small amount of non-metallic elements may also contain اللي هي حيكون عندنا فيها carbon or nitrogen or oxygen. الميتالز rarely used as pure element اللي هي نادرا ما تستخدم كشكل بتاع بيور أو شكل خام لكن mixed but are mixed with other elements to form an alloy. شكل usually بيكون هو عبارة عن mixed مع element اللي هي بتتخلط مع element to form an alloy اللي هي ليه عشان تعمل لنا سبائك. This is usually necessary to obtain the required properties of the material. طيب نحن هنقوم نعمل mixing ليه؟ هنعمل mixing عشان محتاجين ل properties معينة للماتيريالز منها بيتم استخدامها في الأعضاء الصناعية. For example, iron alloyed with chromium to form stainless steel. واحدة من البايوماتيريالز اللي هي أنا بكون بعمل mixing للأيون مع الكروميوم عشان تعمل لي form stainless steel. or and zinc with copper يعمل لي brass. zinc with copper to form brass. Factors, there are 3 factors influence the choice of metals and alloys as biomaterial. دي 3 factors بتأثر في اختيار الميتال والألوي لأنها هي تكون biomaterial. لكن إحنا ما حنختار أي ميتال. عارفين الميتالز كثيرة بس بيكون عندنا factors بتحدد لي نوع الميتالز اللي أنا هختار. أول factor اللي هم 3 main factors. أول factor اللي هو physical and mechanical properties الخصائص الفيزيائية والميكانيكية للميتال. الحاجة الثانية degradation of the material اللي هي درجة تحلل المادة دي برضو بنحتاج لها في تحديد درجة صلاحية المنتج لازم مهمة. الحاجة الثالثة اللي هي biocompatibility للماتيريال معينة اللي هي توافقية المادة مع جسم الإنسان يعني ما هي ما حتأثر عليه تأثير سلبي أو ضار. At present الوقت الحالي the most important strong biometals include stainless steel
معظم البايوميتالز حاليا هي فيها الستانلس ستيل، فيها سبائك كوبالت ألويز، فيها التيتانيوم and it is alloys. النينتول بيتم استخدامه لأنه عنده خاصية الشيب ميموري اللي هي بيقدر يكون محتفظ بالشيب بتاعته. It's also beginning to find applications، يعني بدأت في دراسات إنه يكون عنده application معينة نتيجة للunusual properties بتاعته. Small quantities of silver and noble metals اللي هي المعادن النادرة دي بلاتينيوم والجولد عندها uses في biomedical application بسبب inert behavior بتاعتها. طيب الكلينيكال ريكويرمنت اللي هنحتاج لها في في الميتالز هي chosen for a combination of their strength and toughness، اللي هي بيتم استخدام الميتال لأنه عندها الخاصية بتاعت السترينث اللي هي الصلابة والتفنس زي ما قلنا الستانلس ستيل والتيتانيوم ألوي أو كوبالت ألوي. استخدام الميتالز في الكلينيكال ريكويرمنت أو في الأعضاء الصناعية used usually in orthodontics اللي هي في علم العظام ومناشف devices. ده بالنسبة للميتالز. معظم استخدامات الميتال بتكون في علم العظام. نشوف السيراميك هو المادة الثانية. طيب المادة الثانية عندنا اللي هي السيراميكيات والخزفيات. السيراميكس are solid materials، هي مادة صلبة composed فيها مواد inorganic فيها non-metallic substances. السيراميك definition بتاعه فيه including traditional ceramic زي البورسلين البوتري والسيمنت. هو بيحصل له advanced or engineering مثلا يتعمل له ferroelectrics metallic magnetic materials أو بايو سيراميك. طيب ده عشان إحنا نقوم نستخدمه في البايوميديكال application. السيراميك بيكون exist as both موجود بشكلين، يعني إما كان كريستالي or non كريستالي. classes are partially classes and partially crystallized classes known as glass ceramic. عنده استخداماته في البايوميديكال application وفي الارتفيشال organs. The common characteristic of all ceramic materials is that they are subjected to high temperature during manufacture or use. الخاصية المهمة في استخدام السيراميك هي قدرته على إنه يتعرض له أو يستحمل درجات حرارة عالية إذا كان خلال المانوفاكتشرينج أو خلال الاستخدام. الهاي تمبريتشر اللي بيتكلم عنها السيراميك هنا usually means above 500 درجة سنتيغراد. Typically, a ceramic is a metallic oxide or boride, carbide or nitride or a mixture or compound of such materials. هي لازم أنا أعمل له mixture و mixing مع materials معينة. Major characteristics of ceramic are their high hardness. قبل قلنا إنه هو بيستحمل درجة حرارة عالية، وهنا برضو عندنا من الخصائص بتاعته إنه هو high hardness. insulating properties بتاعته في الهيت والإلكتريسيتي اللي هو موصل جيد. الهيت والcorrosion resistance عنده resistance عالية لدرجة الحرارة and their brightness and fracture behavior without deformation. هو قدرته على العمل without deformation اللي هو من غير ما يحصل له تحطم في الستركشر بتاعته الأساسية. السيراميك used for implants هي الزراعة in the repair and reconstruction للأورجانز اللي فيها diseases or damage. السيراميك ده بيكون اسمه بايوسيراميك. الكلام ده هيكون برضو في الميتالز اللي هو كان لقيناها في واحدة من السلايدات إنها اسمها بايوميتالز. السيراميك بيكون لما نتم استخدامه في الابليكيشن ميديكال بيكون اسمه بايوسيراميكس،
والكلام ده حيكون برضو في البوليمرات في الكومبوزيت. البايوسيراميك are used mainly to repair hard tissue mainly لأنه يحصل repair إصلاح للهارد تيشو. والهارد تيشو نحن بنتكلم هنا عنها زي البونز اللي هي العظام or الجوينتس المفاصل or التيس. في ملاحظة صغيرة إنه الميتالز عادة بيتم استخدامها لللونج بونز. السيراميكس بيتم استخدامه للشورت بونز. Many ceramic compositions have been tested for use in the body. However, only few have achieved human clinical application. Example of bioceramics كأمثلة للبايوسيراميكس: ألومنيا، زركونيا، تيتانيا، ترايكالسيوم، فوسفات، hydroxyapatite, calcium ammonite, bioactive glasses and glass ceramics. Depending on the type of response in the body, bioceramic can be broadly classified as bioinert, bioactive, and resorbable. عندنا برضو 3 factors for choosing ceramic and glasses as biomaterials. هي نفسها اللي هي physical والmechanical properties نفسها زي بتاعت البايوميتالز. physical and mechanical properties the degradation of the material in the body and biocompatibility. هي دي 3 factors أساسية في اختيار كل المواد الحيوية. microstructure of the ceramic material its properties and the processing routes used are all very strongly interrelated. في flaws في السيراميكس اللي هي فيها بعض الفلوز ممكن تحصل اللي هو during processing induced زي إنه يكون في أثناء البروسيسنج بتاع إنتاج السيراميك تحصل مشاكل as flaws. design induced flaws such as sharp corners, holes, service induced flaws mainly due to environmental degradation, thermal stress impact loads and wear. المسامية or porosity is one of the most common defects in ceramic. الclinical requirement بتاعت البايوسيراميكس used mainly to repair, reconstruction or disease or damaged parts of the musculoskeletal system اللي هو الهيكل العظمي والعمود الفقري لجسم الإنسان. Mechanical properties of bioceramics in particular their low fracture toughness have disadvantage for their direct use as bone replacement in the load-bearing application. Usually, bioceramics are combined with polymers and metals, effectively forming composite materials with enhanced mechanical properties and elastic constant matches to those of bone. طيب البايوسيراميكس عندها mechanical properties فيها low fracture toughness، فحنحتاج إنه يتعمل لها combined مع يا إما metals أو مع polymers عشان يبقى تزيد الميكانيكال properties بتاعتها. دي إذا عملنا combination with metals أو مع أو مع polymer عشان تزيد elastic constant في الماتيريال المصنع. polymers sorry there is M here polymers. polymers are used widely for medical devices and implants. المطاطيات البوليمرز تستخدم بصورة واسعة في الأجهزة الطبية في الزراعة. ممكن نلقاها من الكاسيتار من حتى الأشياء البسيطة المستخدمة في الطب. Early medical devices were based on high purity grades of commonly used industry polymers. في السنين الأخيرة in recent years new polymers have been special synthesized for medical uses. مع التطور الحالي في صناعة الأجهزة الطبية في new polymers تحمل لها synthesis اللي هي اتصنعت عشان يتم استخدامها في الميديكال uses.
A table below يدينا some common example of synthesis polymers used in healthcare and their applications. This is polymer. This is an application. For example, WHMWBE it's ultra high molecular weight polyethylene بيستخدم في artificial joints. مثلا البولي بيستخدم في الهارت فارس finger joints. السيليكون بيستخدم في البريست implants or facial devices and so on. The term polymer means poly and mer. Poly meaning many and mer meaning units اللي هي وحدات متعددة. Polymers can be classified into two distinct types اللي هو إما كان سيرموسيت أو كان سيرموبلاستيك. الاختلاف بيناتهم بيكون في إنه السيرموبلاستيك أثناء تصنيعه بيتعمل له reshape transforming يعني ممكن إعادة أو تغيير شكله ده السيرموبلاستيك. السيرموسيت ما بيحصل له تغيير cannot be reshaped by applying heat. Polymers may also be classified as being addition polymers اللي هي وحيدة البوليمرات or concentration polymers. Addition polymers produced by three radical addition reaction. For example of addition polymers اللي هي البوليسيلين و بولي مثل كريلايت. Concentration polymers formed by reacting two monomers together. كده ضفنا لمحة صغيرة بسيطة جدا عن الميتالز وعن السيراميك. نيجي نشوف البايوكومبوسيت. والبايوكومبوسيت كان ذكرناها من خلال ذكر السيراميك إنه هي عبارة عن combine لميتالز والسيراميك ميتالز والبوليمر سيراميك والبوليمر whatever على حسب الابليكيشن والبروبرتيز اللي أنا محتاجها. ده هو عبارة عن البايوكومبوسيت. Composite materials are a mixture of two or more phases bonded together so that stress transfer occurs across the phase boundary. Typically, composite materials are designed to provide combination of properties. أنا محتاجة ل combination أو تجميع ل properties that cannot be achieved with a single phase material. اللي هو أنا ما بقدر أصل لل properties دي بإنه أنا أستخدم نوع واحد من الماتيريالز. وحقوم أعمل combination ل two. مثلا a familiar example is fiberglass. Which glass fiber are used to lend stiffness to a polymeric constant, thus forming a light-weighting strong composite. Implants failed, however, because of biodegradation of the polymer and the polymer ceramic bond. هو بيتكلم لي عمليات balance. Summary of composition and mechanical properties of some commercial composite. This is commercial composite. اتكلمنا في البارت الأول عن حاجات بسيطة أشياء بسيطة في البايوماتيريالز. It's just لمحة عن كيفية استخدام البايوماتيريالز في تصنيع الأعضاء الصناعية وأنواع الماتيريالز اللي بيتم استخدامها في تصنيع الأعضاء الصناعية. هنحتاج برضو لأنه نعرف البايوميكانكس اللي هي الميكانيكا الحيوية للجسم. دي بنحتاج لها بشكل واسع في تصنيع الأطراف الصناعية biomechanics. reference هنستخدمه هو fundamental of biomechanics by 12 second edition. طيب الكاينسولوجي اللي هو علم الحركة study of human movement والbiomechanics 1 many academic subdiscipline of kinesiology. واحدة من البايوميكانكس وواحد من many academic subdiscipline للكاينسولوجي. البايوميكانكس in kinesiology involves a precise description of human movement اللي هي study of the causes of human movement.
This is a definition about biomechanics اللي هو دراسة causes of human movement، كيف بتتكون حركة الإنسان. everyday movement زي ال standing ال walking or climbing stairs. children movement برضو واحدة من أنواع الحركة، والموتور لايف كلها بتتكلم عنها. ال benefit of movement definition قلنا biomechanics has been defined as the study of the movement of living things using the science of mechanics باستخدام علم الميكانيكا هي branch of physics that is concerned with the description of motion and how forces create motion. Force here acting on living things can create motion, be a healthy stimulus for growth and development, or overload tissue causing injury. يبقى biomechanics هتديني conceptual as mathematical tools that are necessary for understanding how living things move and how kinesiology professionals may improve movement or make movement safe. People need help in improving human movement. محتاجين لأنه نعرف why and how human body moves. Why study biomechanics? Study biomechanics from many different areas for kinesiology, engineering, physics, biology, zoology, and interested in biomechanics. دي كلها interesting science for biomechanics. Applications of biomechanics to human movement can be classified into two main areas اللي هو improvement of performance or reduction and treatment of injury. This figure show application of biomechanics improved performance اللي هي بيتكلم عنها الرياضة preventing or treating injury preventing اللي هي زي الخوذة، treating injury زي مثلا الركبة الصناعية. البايوميكانكس ريسيرش زي ما قلنا إن هي إما بتتكلم عن improving performance or preventing and treating injury. application بنحتاج للapplication دي في variety of professions are interested in using biomechanics. list possible question هنشوف ليها answer. مثلا أسيليك كوتش سباتيك سيرجر دي كلها من person listed person or list of possible question. physical therapist المعالجين الفيزيائيين professional fitness consultant and we need to know about human movement technique are you curious about. الابليكيشن ممكن sport medicine والأسئلة تكلموا عنها. Major branches of mechanics used in most biomechanical studies it's static gases like this or dynamics. Dynamics بتنقسم لنوعين اللي هي kinematics والkinetics. عندنا 9 fundamentals of biomechanics 9 أساسيات للبايوميكانكس اللي هي force to motion principle، وهي ملخصة إن كل ما زادت القوة كل ما زادت الموشنز بتاعته في الحركة. طيب في this is force to motion إذا هنتكلم عن مثلا وزن الجسم or الويت versus الجاذبية الأرضية المفروض يكون في balance بينات. force to motion this is force to motion اللي هي كل ما زادت القوة في إطلاق الكورة هتقوم تزيد الموشن أو الحركة بتاع الكرة. force to time اللي هي برضو الزمن المطلوب لتحقيق قوة معينة هي دي برضو مهمة في الميكانيكس. مثلا a person using a longer approach in bowling has more time to apply forces to increase ball speed. هي دي برضو بيحددها النوع الابليكيشن شغالين فيهم، ودي الأوريجينال لانجوج بتاعتها اللي هي قانون نيوتن الثاني،
هو is a mathematical explanation of this important principle. الإنيرشيا هو العزم السادي properties of all objects to resist changes in their state of motion. دي بيتكلم عنها principle بتاعت الإنيرشيا اللي هو Newton's first law of motion. A range of motion or ROM is the overall motion used in movement and can be specified by linear or angular. المساحة بتاعت الحركة يا إما كانت دائرية أو كانت خطي. البالانس اللي هو التعادل في الجسم اللي هو كيف إنه الجسم يكون في حالة بتاع التعادل during إنه شغال في البايوميكانكس. Balance is a person's ability to control their body position relative to some base of support. Coordination quantum اللي هي how the muscle action and body segment motion are timed in a human movement is usually referred to as coordination. وهي كيفية إنه المصل بيتعمل أو بأكشن في البودي segment motion. A segmental interaction اللي هي says that the forces acting assisting of linked rigid bodies can be transferred through the links and joints. Muscles here is a short burst to produce torque that are precious coordinated to complete the effect torque created by forces such as an optimal projection اللي هي for most human movement involving projectile that is there is an optimal range of projection angles for specific goals. السبين اللي هي الحركة الدائرة. طيب this is spin. دي الملخص للmovement principle صح؟ ده البالانس inertia range of motion segmental interaction force to motion and force to time projectile principle اللي هو optimal projection اللي هي الزاوية اللي يتحرك فيها والسبين. في الختام شكرا لكم على متابعة المحاضرة وأتمنى أن ترسلوا لي ملاحظاتكم أو أي أسئلة على منصة رواق. شكرا وأتلاقى في المحاضرة القادمة بإذن الله.